aton paglagaw, hindi malikawan ang pagpangita ng mga pagkaon na makaburusog sa aton mga puso. Sa aton probinsya, naging kilala ang mga pagkaon nga makaburusog. Luwas sa makaburusog, may kasarangan pa ang presyo. Nandiyan sa San Pedro, makita ang ginapilangan o ginabalik-balikan nga haranat. Dali kag aton tirawan, ang nagamanamit ka mga raha, kag aton pamatian ang istorya. Lolo, ako nagabalik kagya. Actually, I have 4 reasons why ako nagabalik-balik kagya. First is the delicious food. Second is the price. Very affordable. Ang third is the ambience kay kapita na sa seaside. And 4 is the environment kay puro friendly mga tao rin. Mambal mo kita ng sulit kay for the price. Tapos amo dyan mabuhay. Hindi kita pwede madura, nora ti kapares ang soup number 5. Ugali si Erwin Salazar, ang nagapanag-iyakang Totoo soup number 5. Nga diri sa may Binit Baybay, San Pedro. 2002. Nagsamang nga matchoyan. Ang ginalinan sina nag-uga ko sa may saka ginagadan ako nga magulas balay. Tapos may mau ko nga sara na para magtimpla kang batchoy. Tapos nagpatuto ako dito. Dirat nung umpisa nga gusto ko pang batchoy. Pero ang sa soup number 5 sa may durang prata na tanatan mismo ng tudora. Tumiro naman nagtukod kami kang kamali pa lang. Tapos kami lang mag-asawara ako garaha, ako man man-observe. Ang amon bulig lang darwara mo, sara ka manugugas, kag sara manugat, di araw kong kawin na mula amon nga tao. Kagang sa Binit kami katubay kang baybay. Ang amon balay rasong na wala ti dingding. So open na tana, tapos may papagpapag lang sa may palibot. Kung may bangko nga kawayan palibot man, amurang kalanaan lang namon sumo. Kung gusto nyo gali matilawan ang soup number 5 kag batchoy, kadto lang mo dyan sa San Pedro, diri sa may Binit Baybay. Sa akon pagtiraw ka mga pagkaon kag ginaraha kang Tutupol soup number 5, akon pamatud-an nga manamit gidya. Gani sa inyo pagkaon sa amodya nga paramahawan, nagapakita ng suporta sa aton lokal nga negosyo kag nagapasanyog ng aton lokal nga ekonomiya. Amodya ang istorya ni Paul kag kita ay kita sa mga masunod nga istorya lokal.